An Leòmhann, a' Bhuidseach agus am Preas-Aodaich le Teàrlach Staples Lewis. An treasa caibideil deug. Draoidheachd dhomhainn bho chamhanaich tìm. Feumaidh sinn a-nise tilleadh gu Èamann. Às dèidh toirt air coiseachd na b' fhaide na bha am beachd a b' urrainn do dhuine dhèanamh, stad a' bhuidseach mu dheireadh ann an gleann ùdlaidh fo dhubhar giuthais agus iubhair. Thug Èamann thairis agus laigh e air a bheul fodha gun charachadh. 'S e ceart a coma gu dè an ath rud a thachradh, fhad 's a dh'fhàgadh iad aig fois e. Bha e ro sgìth eadhon airson gabhail a-staigh cho mòr 's a bha an t-acras agus am pathadh a' bualadh air. Bha a' bhuidseach agus an troich a' còmhradh fon anail faisg air làimh. "Chan eil," ars an troich, "chan eil e gu feum sam bith a-nise, a bhanrigh. 'S fheudar gu bheil iad air Bòrd na Cloiche a ruigheachd mar-thà." "Dh'fhaodadh gun lorg am madadh-allaidh sinn agus gun toir e naidheachd thugainn," ars a' bhuidseach. "Chan urrainn gur e deagh naidheachd a bhios ann ma nì e sin," ars an troich. "Ceithir rìgh-chathraichean ann an Cathair Paravel," ars a' bhuidseach. "Dè mur nach deach ach trì a lìonadh? Cha choileanadh sin an fhàisneachd." "Dè an diofar a dhèanadh sin a-nise 's gu bheil esan an seo?" ars an troich. Cha leigeadh an t-eagal leis, fiù 's a-nise, iomradh a thoirt air ainm Aslan mu choinneamh a bhana-mhaighstir. "Dh'fhaodte nach fuirich e fada. Agus an uair sin, bheireadh sinn ionnsaigh air an triùir eile anns a' chathair." "Ach ma dh'fhaodte gum biodh e na b' fheàrr," ars an troich, "am fear seo a ghlèidheadh," thug e breab do dh'Èamann an siud, "airson bargan a dhèanamh." "Ò, seadh, agus gun rachadh a shàbhaladh," ars a' bhuidseach gu magail. "Mar sin," ars an troich, "'s fheàrr an rud a dh'fheumas sinn a dhèanamh, a dhèanamh gu grad." "Bu mhath leam a bhith air a dhèanamh aig Bòrd na Cloiche fhèin," ars a' bhuidseach. "'S e sin an t-àite ceart. Sin far an deach a dhèanamh riamh." "'S fhada a-nise mus gabh Bòrd na Cloiche a chleachdadh gu h-iomchaidh mar a bu dual," ars an troich. "Tha an fhìrinn agad," ars a' bhuidseach, "agus an uair sin, uill, nì mi tòiseachadh." Aig a' mhionaid sin fhèin, nochd madadh-allaidh na dheann-ruith is greann air aodann. "Fhuair mi sgeul orra, tha iad uile aig Bòrd na Cloiche còmhla ris-san. Tha iad air mo chaiptean Mògram a mharbhadh. Bha mi am falach anns na badan-barraich agus chunnaic mi gach nì. B' e aon de mhic Àdhaimh a mharbh e. Teichibh, teichibh!" "Cha theich," ars a' bhuidseach. "Cha bhi feum ann air teicheadh. Dèan cabhag. Grèim ar cuideachd gu lèir, gus coinneachadh rinn an seo cho luath 's a rinn iad riamh. Grèim na famhairean agus na madaidh-dhaoine, agus spioradan nan craobhan a tha taobh a' ghrunna. Grèim na taibhsean agus na bòcain, na maireasgan agus na fir tarbhach. Grèim na buirb, na sgreagagan, na tamhasgan agus muinntir nam balgan-buachair. Nì sinn sabaid. Seall, nach eil mo shlat agam fhathast? Nach tèid an rangannan a thionndadh gu cloich eadhon nuair a tha iad a' tighinn gar n-ionnsaigh. Dèan às cho luath 's a ghabhas. Tha rudeigin beag an seo air am feum mi crìoch a chur fhad 's a tha thu air falbh." Chrom a' bhrùid a cheann, thionndaidh e, agus rinn e às na chruinn-leum. "A-nise," ars ise, "chan eil bòrd againn, leig leam smaoineachadh. 'S fheàrr dhuinn an rud sin a cheangal ri stoc craoibhe." Chaidh Eamonn a shlaodadh air a chois. Sheas an troich ri craobh e agus cheangail e gu teann e. Chunnaic e a' bhuidseach a' toirt dhith a cleòca. Bha a gàirdeanan rùisgte agus uabhasach geal. Chitheadh e iad, oir gun robh iad cho fìor-gheal, ach 's e glè bheag eile a dhèanadh e a-mach anns an dorchadas, anns na craobhan anns a' ghleann seo. "Deasaich an ìobairt," ars a' bhuidseach, agus dh'fhuasgail an troich colair Eamoinn agus lùb e air ais a lèine mu amhaich. Ghabh e grèim an uair sin air gruag Eamoinn gus an tàinig air a smiogaid a thogail. Na dheoghaidh sin, chuala Eamonn fuaim annasach. Sgrìob, sgrìob, sgrìob. Cha b' urrainn dha smaoineachadh an toiseach gu dè bh' ann, agus an uair sin thuig e. B' e bh' ann ach fuaim sgian ga gearrachadh. Aig an dearbh mhionaid a bha sin, chuala e èigheach bho gach taobh, faram ladhran agus bualadh sgiathan, sgiamh bhon bhuidsich, tro chèile mun cuairt air gu lèir. San uair sin, bha cuideigin ga shaoradh. Bha gàirdeanan làidir mu thimcheall agus chuala e guthan mòra coibhneil ag ràdh rudan leithid, "Leig leis laighe sìos, thoir dha balgam fìon. Òl seo, air do shocair, bidh tu ceart gu leòr an ceann mionaid." Agus an uair sin chuala e guthan dhaoine nach robh a' bruidhinn ris-san ach am measg a chèile. Agus bha iad ag ràdh rudan leithid, "Cò aig a bheil a' bhuidseach? Bha dùil leam gun robh i agadsa. Chan fhaca mi às dèidh dhomh an sgian a leigeil bho làimh. Bha mise air thòir air an troich. Na can rium gun d' fhuair i às. Chan urrainn do dhuine an aire a thoirt dhan a h-uile càil aig an aon àm. Dè sin? Ò, gabh mo leisgeul. Chan eil ann ach seann stoc craoibhe." Ach an uair sin, aig an dearbh mhionaid sin, chaill Eamonn a mhothachadh gu lèir. Gu clis chruinnich na seantairean agus na h-aon-adharcaich agus na h-eòin, gu dearbh b' iadsan na ceatharnaich a chuir Aslan a dhèanamh cobhair air Eamonn anns a' chaibideil mu dheireadh, agus rinn iad às a' dèanamh air Bòrd na Cloiche 's iad a' giùlain Eamoinn leotha. Ach nan robh iad air faicinn na thachair anns a' ghleann ud às dèidh dhaibh falbh, saoilidh mi gun robh e air iongnadh a chur orra. Bha e cho socair 's a ghabhadh timcheall orra, agus an ceann greis dh'fhàs a' ghealach soilleir. Nan robh sibh ann, bha sibh air solas na gealaich fhaicinn a' deàrrsadh air seann stoc craoibhe agus air bulbhag gu math mòr. Ach nan robh sibh air cumail oirbh a' coimhead, bha e air tighinn a-steach oirbh gun robh rudeigin annasach ann mun dà chuid, an stoc agus a' bhulbhag. Agus, na dheoghaidh sin, bha ur saoilsinn gun robh an stoc gu math coltach ri duine beag reamhar na chrùban ris an talamh. Agus, nan robh sibh air coimhead fada gu leòr, bha sibh air an stoc fhaicinn a' coiseachd a-null a dh'ionnsaigh na bulbhaig, agus a' bhulbhag na suidhe suas agus a' tòiseachadh air bruidhinn ris an stoc, oir ann an da-rìribh, cha robh anns an stoc agus a' bhulbhag ach a' bhuidseach agus an troich. Oir mar phàirt dhe draoidheachd, bha e air chomas dhi cruth-atharrachadh a thoirt air rudan. Agus bha de thonnaisg aice na dhèanadh seo aig an dearbh mhionaid a chaidh an sgian a leigeil às a làimh. Bha i air grèim a chumail air a slat agus bha sin fhèin sàbhailte cuideachd. Nuair a dhùisg a' chlann an ath mhadainn, bha iad air a bhith nan cadal air ultaichean de chluasagan anns a' phàillean. B' e a' chiad rud a chuala iad bho Bhean a' Bhìobhair gun deach cobhair a dhèanamh air am bràthair agus gun deach a thoirt air ais dhan champa anmoch an oidhche roimhe, agus gun robh e an-dràsta còmhla ri Aslan. Cho luath 's a bha iad air am bracaist a ghabhail, chaidh iad uile a-mach, agus chunnaic iad an sin Aslan agus Eamonn a' coiseachd còmhla air an fheur dhrùchdach air leth bhon chòrr dhen chùirt. Cha leigear a leas innse dhuibh, chan e gun cuala duine riamh, gu dè bha Aslan ag ràdh, ach b' e còmhradh a bh' ann nach do dhìochuimhnich Eamonn riamh. Nuair a theann iad na bu dlùithe, thionndaidh Aslan nan coinneamh a' tarraing Eamonn còmhla ris. "Seo ur bràthair," thuirt e. "Agus chan eil an còrr ri ràdh air na nithean a tha seachad." Rug Eamonn air làimh air gach duine aca agus thuirt e riutha mu seach, "Tha mi duilich." Agus thuirt a h-uile duine, "Tha sin ceart gu leòr." Agus an uair sin, bha a h-uile duine gu mòr airson rudeigin a ràdh a dhèanadh follaiseach gun robh iad uile nan càirdean às ùr. Rudeigin nàdarra anns an àbhaist, agus gun teagamh cha b' urrainn do dhuine aca smaoineachadh air càil fon ghrèin a chanadh iad. Ach mus robh ùine ann faireachdainn buileach anacair, nochd aon de na liopardan air beulaibh Aslain agus thuirt e, "A Mhorair uasail, tha teachdaire ann bhon nàmhaid a tha ag agairt èisteachd." "Leig leis nochdadh," arsa Aslan. Dh'fhalbh an liopard agus thill e dhan t-sail is troich na buidsich às a dhèidh. "Dè ur teachdaireachd, a mhic na talmhainn?" dh'fhaighnich Aslan. "Tha Banrigh Narnia agus Ban-Ìmpire nan Eileanan Iomallach ag iarraidh siubhal thearainte a thighinn a bhruidhinn ribh," ars an troich, "air cuspair a tha a cheart cho buannachdail dhuibhse 's a tha dhìse." "Banrigh Narnia gu dearbh," arsa Mister Beaver, "abair aghaidh." "Bi aig fois, a Bheaver," arsa Aslan. "Thèid na h-ainmean as còir a bhuileachadh air gach neach dhan t-sail. San eadar-ama, cha tèid sinn às an àicheadh. Innis dhad bhana-mhaighstir, a mhic na talmhainn, gun ceadaich mi siubhal tèarainte fhad 's a dh'fhàgas i a slat às a dèidh aig an darach mhòr ud thall." Chaidh seo aontachadh, agus chaidh dà liopard air ais còmhla ris an troich airson dèanamh cinnteach gun rachadh gach nì a choileanadh gu dòigheil. "Ach dè ma thionndas i an dà liopard gu cloich?" thuirt Lucy ri Peter fo h-anail. Tha mi an dùil gun robh an aon bheachd air bualadh air na liopardan fhèin. Co-dhiù, dh'fhalbh iad, le an calg na sheasamh air an druim agus an earball air at, leithid mar a tha cat nuair a chì e cù nach aithnich e. "Bidh e ceart gu leòr," fhreagair Peter fo anail. "Cha chuireadh e ann iad mura robh." Às dèidh beagan mhionaidean, Choisich a' bhuidseach i fhèin a-mach gu mullach na bruaich agus thàinig i dìreach a-nall is sheas i mu choinneamh Aslain. Chaidh gaoir tron triùir chloinne eile nach robh air am faicinn roimhe nuair a fhuair iad sealladh dhe h-aodann. Agus bha dranndan ìseal am measg nam beathaichean gu lèir. Ged a bha a' ghrian a' deàrrsadh gu soilleir, dh'fhairich a h-uile duine fuar. An aon dithis a bha an làthair, is coltas cofhurtail orra, b' iad Aslan agus a' bhuidseach fhèin. B' e nì cho annasach 's a chunnacas riamh an dà aodann sin fhaicinn còmhla, an t-aodann òrach agus an t-aodann marbhgheal cho dlùth còmhla. Chan e gun do choimhead a' bhuidseach air Aslan dìreach anns an t-sùil. Mhothaich Bean a' Bhìobhair gu seachd àraid dhen a seo. "Tha cealgair agad an sin, Aslain," ars a' bhuidseach. Bha fhios aig a h-uile duine a bha an làthair gur ann air Eamonn a bha i a-mach. Ach bha Eamonn fada seachad air a bhith a' smaoineachadh air fhèin, às dèidh gach nì a bha air fhulang agus às dèidh a' chòmhraidh a bh' aige anns a' mhadainn. Lean e air dìreach a' coimhead air Aslan. Cha robh e gu diofar dè thuirt a' bhuidseach. "Uill," arsa Aslan, "cha b' ann nad aghaidh-sa a bha eucoir a' ghille. A bheil thu air an draoidheachd dhomhainn a dhìochuimhneachadh?" dh'fhaighnich a' bhuidseach. "Canamaid gu bheil mi air a dhìochuimhneachadh," fhreagair Aslan gu sòlaimte. "Innis dhuinn mun draoidheachd dhomhainn a tha seo." "Innis dhut?" ars a' bhuidseach, is a guth a' sìor fhàs geur. "Innis dhut na tha sgrìobhte air an dearbh bhòrd cloiche a tha na sheasamh an sin ri ar taobh? Innis dhut na tha sgrìobhte le litrichean cho domhainn 's a tha saighead fada air clachan-teine na Beinne Dìomhair? Innis dhut na tha sgrìobhte air slat rìoghail an ìmpire thar chuain? 'S aithne dhutsa gu seachd àraid an draoidheachd a luaigh an t-ìmpire a-steach do Narnia aig an fhìor thoiseach. Is aithne dhutsa gur ann leamsa a tha gach cealgair a rèir an lagh agus airson gach ceilg gu bheil còir agam air beatha." "Ò," arsa Mister Beaver, "'s ann mar sin a rinn thu a-mach gur banrigh thu, oir gun tu crochadair an ìmpire. Tha mi a' tuigsinn." "Bi aig fois, a Bheaver," arsa Aslan le dranndan ìseal. Mar sin, lean a' bhuidseach oirre, "'S ann leamsa a tha an creutair daonda sin. Tha a bheatha an èirigh dhòmhsa. Tha còir agam air Uilson." "Trobhad 's thoir leat e ma-thà," ars an tarbh le ceann duine le glaodh-guth mòr. "Amadain," ars a' bhuidseach le snog-gàire grànda a bha na bu choltaiche ri drèin. "A bheil an dùil gun urrainn dhad mhaighstir mo chòraichean a dhiùltadh le làmhachas làidir a-mhàin? Tha barrachd tuigse na sin aige air an draoidheachd dhomhainn. Tha fios aige nas lugha na gheibh mi fuil a rèir an lagh gun tèid Narnia a sgrios le teine is uisge gun tèid i à bith." "Tha sin cho fìor 's a ghabhas," arsa Aslan. "Chan eil mi ga àicheadh." "Ò, Aslain," thuirt Susan fo h-anail ann an cluasan leòmhainn, "nach urrainn dhuinn, tha mi a' ciallachadh, cha dèan thu sin, an dèan? Nach urrainn dhuinn càil a dhèanamh mu dheidhinn na draoidheachd dhìomhair, nach eil càil ann a nì sibh na aghaidh? An nì mi an aghaidh draoidheachd an Ìmpire? arsa Aslan, 's e a' tionndadh rithe le rudeigin coltach ri sgreang air aodann. Agus cha do mhol duine a leithid dha tuilleadh. Bha Eamonn air taobh eile Aslain, a' coimhead fad na h-ùine air aodann Aslain. Bha e a' faireachdainn tacte agus a' gabhail iongnadh am bu chòir dha càil a ràdh. Ach dh'aithnich e a-rithist nach robh dùil ris càil a dhèanamh ach feitheamh agus feart a thoirt air na rachadh a ràdh ris. Seasaibh air ais gach duine agaibh, arsa Aslan. Bruidhnidh mi ris a' bhuidsich nam aonar. Rinn iad uile mar a chaidh iarraidh orra. B' e àm uabhasach a bha seo. Feitheamh agus a' meòrachadh fhad 's a bha an leòmhann agus a' bhuidseach a' còmhradh gu dùrachdach socair còmhla. Thuirt Lucy, "Ò, Eamonn," agus thòisich i a' rànaich. Sheas Peadar le chùl ri càich, 's e a' coimhead a-mach air a' mhuir fad às. Sheas na bìobhairean le grèim aca air spòig air cach a chèile agus an cinn crom. Stamp na seantairean an ladhran gu h-an-fhoiseil, agus dh'fhàs a h-uile duine socair mu dheireadh, gus an cluinneadh tu am fuaim a bu lugha, leithid seillean air sgèith, no na h-eòin anns a' choille shìos bhuapa, no a' ghaoth a' sèideadh tro na duilleagan. Agus fhathast lean an còmhradh eadar Aslan agus a' bhuidseach gheal. Mu dheireadh, chuala iad guth Aslain. "Faodaidh sibh uile tilleadh," thuirt e. "Tha mi air an gnothach a rèiteach. Tha e air a' chòir air fuil ur bràthar a leigeil bhuaipe." Agus air feadh a' chnuic bha fuaim ann mar gun robh a h-uile neach air a bhith a' cumail an anail agus gun robh iad dìreach air tòiseachadh air anail a tharraing às ùr, agus an uair sin bha monmhar còmhraidh ann. "Ach ciamar a tha fios agam gun tèid an gealladh a tha seo a ghleidheadh?" ars a' bhuidseach. Bheuc Aslan na leth-sheasamh na rìgh-chathair, agus dh'fhosgail a bheul mòr na b' fharsainge agus na b' fharsainge, agus dh'fhàs am beuc na b' àirde agus na b' àirde, agus às dèidh 100 tiotan le craos fosgailte, thog a' bhuidseach earball a cuid aodaich agus shàraich às aig peilear a beatha.